Na wena so ndithi izolo ne uyakhumbula masizolo ba ndiye ndayokangela ndiyafika phana kuvalilo qha ke ngexesha ndifonelwa ngusisi usista kamama uthi Nomafenga uthi Nomafenga mandimkhaphe uyahamba ne ucabuzayo kwento zakhe zasemelika mos unemali kakhulu laa mntwana asendlini so ngokukhumbula ukweJapan wayeJapan wabuya qha ke ngoku ndithi kuye ugqabukele ivila eColchester ndithi kuye yabahanda pha ndicingela yena ndithi kuye uyayazi uba uNantsika ubhudanisile wathi azawuhamba wagqabukela ivili kule ndawo kanti kukuthwekula kwakhe zinto zimdaka baqalithi umdaka ngamdaka eColchester yo umdaka eColchester mntakwethu apho ndiyakhona uNasolo ndithi kuye sisi kutheni ufuna iAmerica mos so besiya e-airport ndithi sisi kutheni wena ungalindi mna ndiyokusenga le bhaki ngomso eMelika because laa bhaki ifresh laa bhaki yakubona ibimoshakele ayo la bhaki Nantsika itoilet Hilux ayibaleki phambeni yavuma ihlala inabiti laa nto endleleni hayi kusuka engafika laa moto kasisiwako eMelika ndithi ndizakusa eMelika ngale moto ndifonela wena afumaneki yo zezaa moto ziduru ngafika eMelika laa moto uqaqa mos ndifonela wena uba ndifuna uzondincedisa kulaa nto ya-will alignment kuthiwa hayi bafika njenga bungekho andikho ebamzika ngoku andikho nangoku andikho lapha ephephayo ndisengqushwa umke nini efondini ndinoba ndinawo ndikuqabela kwamgqibeli last week ndine-2 weeks ngoku ndisengqushwa uzawubuya nini umzekelo ndizawubuya mhlawumbi nge-3 zikaJuni yabo ndizawubuya because khona umsebenzi endizawenzayo nangoku ndiphaya endingutsho ndiyahluza yabo ndiyatsho ndithi kulo mntu akuncuthala lo bubhuti wakho abantwana baphambene moto hayi ubhuti koko besengqushweni kakabuyi suka ndixolo bawukazi uyazi kundithatha xa ubuyile ke ndiphinde ndithi usisi ke sisolo simkapha ke because ifana kuthiwa kodwa andiqondi uba ndawubuya ngoku mna kuthi hayi iyawuphoswa kuzawuba kumgidi phaa eMelika fonini le ntwana le uJason Spragster iyaphuma jimani buye mosengqosho buya akwethu umgidi ngumgidi yho hayi ityebile ilaliafter utywala wayenabo fonini wathi ukhona enye imali yaphaya eMelika uvela wathenga laa mali yonke wathi utywala obukhoyo babubonaselwa phaa akajareplafter fondini awena umgidi wayelapho bawukazi andizobakho mna umgidi wayelapho ndifuna sihlulelane laa ntwana yakhe kokuqala mna ndizawuhamba ndileqa apha kulo lapha eToy kweJapan because uYoung Mengling le ntwana yakhe encinci ya izawuphuma and ziphuma ngemene eyi-1 kaYoung Mengling fighter hayi nguye uhlala uyakubona kulo Bruce Lee naso-Bruce Lee ndiyayibona kulo Bruce nantsi ibomvu phezulu ya nezanantsi kunanamadonga pinki ndiyayibona ya 1 2 uBruce Lee ibe yile ntwana ke ngoku uYoung Mengling mamela ke ndiphikisana noNantsika nale ponti yase-Ukraine uJason Spragster uJason Spragster uthi kum dala mos yabona phaya Squareini ya ndiyasibona esasquare ePinghing phana kukho ubujonge likhontinent ekarasta nangothungisisihlawumbi rasta leChina ndalibona barente kulo Jackie Chan iyadi but akasahlali phaa uJackie Chan uhlala kwenye icala yena eBelfast kuthiwa wayekhweye phaa uJackie Chan kaloku ndiphikisana noJackie mna ngaloo nto uthi yena le ndiphofu le nto yase-Ukraine ithi le ndiyithatha kuJackie ndithi awunova ngomntana uJackie ozalwa ngoku fondini so ke phana sizabe sikulo mgidi fondini umntwana obuthengwe phaa hayi fondini ilizwe libezi umzekelo ndizayirashiya mna uzawubakho umntayi uzawuba ngumsebenzi le ntwana lo president uPutin uzawukwenza umsebenzi uzawuxhela inkomo for laa nto ayenze e-Ukraine into ngathi uyaxolisa izinyanya ziyagalaza so uzawuxela undibizile ngabe ndihamba ke nomongameli ke uNantsika uRama lo masingaye manje ndiyacela sona nakwethu ibalulekile mamela for uxolo ndibizwe mna jonga
uyawuziphosisa ngokwakho mntakwethu this time ndakubiza qala wandisokolisa mos Yeah. u-Oprah uphinde wandibiza mos u-Oprah nguye yedwa Uyimfilo. nguye yedwa apha endlini akanandoda mos so xa uthi xa senza imisebenzi acele mna ndime njengomntu njengandoda ezakuthetha izinto imicimbi iphathwa ndim so dakwethu. Izabe ngemini enye nathanda. nge-25 ngeChristmas u-Oprah ukhupha nentwana yakhe Okay. Kubhilisi. Fondini isitrato si-1 kukulo Oprah 1 2 ile ntwana kaWill Smith le ncinci La uJaden uyatshatiswa because uWill Smith bepha uJaden bese lozithengele bobo sikongo. Esandakhelwa nginazika utamzipha. entwana zikhulile Hayi andlela uJaden ngonebobo silake shem. yo Indlovu madoda mna hayi khona lamabobo angaseCalifornia. Indlovu epha. Cha kodwa bawukazi yazi mina kule nto uyithethayo ndiyacinga man because jonga kuthiwa phana kuzaphuma ithenda uyabona Yeah. apha ezakhutshwa yile poni yaseJapan yona le poni yaseJapan ayithenda yayo yithenda xa abadibene kuyo namaJemini amaJamani lana so ke ngoku le tenda izawufuna only the Japanese qha ke ngoku utata mos ngumJapani ngomJapani mina because ndikhulela apha Yeah. so ngoku ndifuna uzama ubukufroda zinto la ntwana yakho usakoporana nayo le ntwana le yalapha enantsika ezamani Unantsika uyithinga sibhongo. ngendenzele inantsika ayith uDingasi aqola dala uDingasi phathi samfonela mntakwethu kodwa uDingasi zange wa disappoint akayenzi ela man ndiyacela Hayi,